Homofone. Wat is 'n homofoon? What is a homofoon? Homofone is woorde wat dieselfde klink, maar het verskillende spelling en verskillende betekenis. So it's words that sound the same, but have a different spelling and a different meaning. Kom ons kyk nou na 'n paar voorbeelde. Bout, as 'n liggaamsdeel. Dit is 'n homofoon vorm kan wees bout. 'n bolt word met 'n moer vasgedraai. Brei, knitting, jy brei gewoonlik met wol en penne. Of brei. You can't say the R with your little tongue. Say r. You can't say r. And the last one, note, an emergency or a musical note. En dit is homofone.